Хъармдӕттӕн организацитӕ Дзӕуджыхъӕуы ӕмӕ районты хъармгӕнӕн системӕтӕ дзаг кӕнын райдыдтой донӕй, цӕмӕй сбӕрӕг кӕной хӕтӕлты хъӕндзинӕдтӕ. Ацы хъуыддаг хъӕуы, цӕмӕй хъармгӕнӕн рӕстӕг фӕткмӕ гӕсгӕ райдайа. Профилон куыстуӕтты специалисттӕ бирӕуӕладзыгон хӕдзӕрттӕ фӕззыгон-зымӕгон рӕстӕгмӕ цӕттӕдзинад бӕрӕг кӕнынц. Фынддӕсӕм сентябрӕй фӕстӕмӕ басгӕрстой 100 хӕдзарӕй фылдӕр. Специалисттӕ фылдӕр ргом здахынц республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны ӕмӕ ахуырады къабӕзты объекттӕм. Дзӕуджыхъӕуы администрацийы цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады комитеты разамонӕг Хуасдзауты Маирбег куыстуат Владикавказские тепловые сети-йӕн бабар кодта, цӕмӕй уӕлдай ӕргом аздахой арӕндонтӕ ӕмӕ сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕттӕм. Фӕззыгон-зымӕгон сезонмӕ цӕттӕгӕнӕн мадзӕлттӕ ацыдысты 307 хъармгӕнӕны. Ныртӕккӕ ӕппӕт куыстытӕ дӕр фесты нысангонд пъланмӕ гӕсгӕ. Республикӕ уазӕлтты рӕстӕгмӕ цӕттӕ у. Уый тыххӕй фехъусын кодта Цӕгат Ирыстоны цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарад, артаг ӕмӕ энергетикӕйы министр Тамайты Майран.